Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 12 Labap Duichen celebration lapen Pran Pratishtha of Buddha statue amei kepadopon. Bangso amei Somye Gonpa Rongkut Selawor Rongpi arong alongsi padoponlo. Labangso amei Purbanchal Mahayana Buddhist Manipa Association Karbi Anglong aro atumsi chepatir pipon, meiphu LB Tamang lapen ke kongchunbang Teng Tamang atumsi japonlo. Labangso amei kepadopon lake Buddhist adhorom kekroi atum an Buddha Jayanti mate Buddho amahang kethek arni pachetondunsi bangso amei padoponlo. Lapen ke bangso amei along Buddhist adhorom alam anparta Buddha akai alomo heihui chethan pajirmipon. Bangso amei kepadopon apharman along Chief Priest Acharya Songye Lodu lapen ke ari sangho mate monks atum West Bengal pen vangsi nangchetongdun. এটা আমাৰ গৌতম বুদ্ধ, গৌতম বুদ্ধকতো চবেই, গোটেই পৃথিৱীয়ে জানে গৌতম বুদ্ধ কোন হয়, গৌতম বুদ্ধ কি হয়, গৌতম বুদ্ধৰ ধৰ্ম কি হয়। তে আমি বুদ্ধ ধৰ্মাৱলম্বী লোক হওঁ, তামাংবিলাক, অসমৰে হওক বা বিশ্বৰে তামাংবিলাক বুদ্ধ ধৰ্মাৱলম্বী হওঁ। আমি এই আজিৰ কাৰ্যসূচীটো যেনেকৈ আমাৰ এটা আমি সকলোৱে গম পায়, সকলোৱে গম পায় যে এটা বুদ্ধ জয়ন্তী বুলি পেলাই এটা প্ৰগ্ৰাম আছে, বুদ্ধৰ জন্মদিন। আৰু এইটো আজিৰ যিটো দিনটো, এইটো বুদ্ধৰ জীৱনৰ যিটো ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তন, ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তনৰ লগত সংলগ্নিত এটা তিথি, দিন। আজিৰ দিনত আচলতে ঘটনাটো কি হ'ল, গৌতম বুদ্ধৰ সময়ত ৰাস্তা, আজিৰ দৰে ৰেল গাড়ী নাছিলে, মটৰ নাছিলে, ৰাস্তা পদূলি নাছিলে, খোজকাঢ়ি খোজকাঢ়ি তেওঁলোকে ধৰ্ম প্ৰচাৰ কৰিছিলে। ধৰ্ম প্ৰচাৰ কৰাৰ পিছত বাৰিষাৰ সময়ত তেওঁলোকে 3 মাহ, 4 মাহ এক জেগাত কেম্প কৰি পেলাই, কেম্প কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে তাতে তপস্যা, ধ্যান, সাধনা, কিবা নতুনকৈ গুৰুৰ পৰা নতুনকৈ ধৰক মানে যোগ সাধনাবিলাক কৰি পেলাই আকৌ নতুনকৈ এতিয়া ছিজন লগাৰ লগে লগে আকৌ নতুনকৈ ধৰ্ম প্ৰচাৰ কৰিছিলে। তে এই দিৱসটো, মানে এই নতুন যিটো ধৰ্মচক্ৰ প্ৰৱৰ্তনৰ নতুন দিনটো, এই দিনটো আমি আজি পালন কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে আৰু এটা সংযোজন কৰা আছে, সেইটো হ'ল মাতৃ দিৱস বুলি পেলাই। মাতৃ দিৱস এই কাৰণে যে আমাৰ ধৰ্ম ফিলচফিত, দৰ্শনত এইটো লিখা আছে, গৌতম বুদ্ধই তেওঁতো যেতিয়া বুদ্ধত্ব জ্ঞান প্ৰাপ্ত কৰিছিলে, বুদ্ধত্ব জ্ঞান প্ৰাপ্ত কৰাৰ পিছত তেওঁ পূৰ্বজন্মৰ কথা বা পিছৰ কথা তেওঁ মানে ক'ব পৰা হৈছিলে, গম পোৱা হৈছিলে। তে সেই সময়ত মানে তেওঁ চিন্তা ধ্যান কৰি পেলাই তেওঁৰ মাটো ক'ত আছে, মানে মাটো জন্ম হোৱাৰ লগে লগে মৰি গ'ল। Inut arta kejumhek Adivasi a-osopi aphan Corona kobiraj pu asarmar meklangno kechoklemji aphan kabor-i. Uttar Borbil outpost keparlo Loringthepi Police Station adung arai inut arta ningkan 12 a-osopi aphan keso kememedet pen ajok lakha 4 rongkut inut Corona kobiraj pu inut kethek kere keso kelang a-Bengali abang dolo. Lasonsi Phaikuni niphai 15 arni keso mejibon pu pen labangso a-osopi ahem along keso langponlo. Lasonsi Corona kobiraj abang hem oso api apo aphan keso kelang ahut ke adung arai nangdodunderi pu thansi api apo atum aphan achar dokok pen ajok a-osopi aphan cholangremji aphan kabor-i lapen a-osopi kehang kasarlang pen ajok kether kehap pusitame pedoponlo pusi kesung kephovek a-osopi pen pachinipon. Lapen labangso api apo atum kacheledun ahut ke Corona kobiraj abang ahem along pen katjui pen ajok non abang ke police station alongsi lamhoi pis law and order Uttar Borbil outpost police station IC Moneswar pen kiri tarleponpo pusi nangpachinidun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. মোৰ কাৰণটো শুকুৰবাৰ, আজি জাৰি চামুকৰ আজি আহিছে। আজি প্ৰথম আহিছে কবিৰাজ ন? ক'ৰ পৰা আহিছে তেওঁ? 4 নম্বৰ পৰা আহিছে। Corona kobiraj. Corona kobiraj. এনে দেখিলে চিনি পাবানে? তোমাক বেয়া কাম কৰিছে নেকি? কৰা নাই, কৰিব চাইছিলে। দেউতাই কৈছে, দেউতা আহিছে। হয়। পিছতে মানুহজনী দেখি কৰা নাই। ৰাতিপুৱা মৰ্ণিং টাইম দি কৰিব চাইছিলে। পিছতে মোৰ মা দেউতা ওচৰতে আছিলে, কৰা নাই। তোমাক মানুহজনে কেইদিন ঝাৰিছে? আজিয়ে প্ৰথম নে আকৌ ঝাৰিছিলে আগতে? ঝাৰিছিলে। আগত ক'ত ঝাৰিছিলে? সেইজনী ঘৰতে। কবিৰাজৰ ঘৰতে ঝাৰিছিলে। ওচৰা ওচৰি সেইখিনি থাকিবলৈ বান্ধিছিলে, কিবা জাৰিব আহিছে। তোমাৰ অসুবিধা কি আছিলে? জাৰিব লগা হৈছিলে, কি হৈছিলে? মোৰ বেমাৰ এটা। কি হৈছিলে বেমাৰ? বেমাৰটো কি কি হয় মানে তোমাৰ? ৰাতি হ'লে টোপনি মাৰোঁতে চকুটো উল্টাই দিয়ে। ৰাতি হ'লে মই নাজানো কেনেকুৱা চকুটো উল্টাই। সেইটো বেমাৰটো হৈছে। ডক্টৰ কাৰণে দেখাইছোঁ, ডক্টৰটো কৈছে কমজোৰি কাৰণে। তো কবিৰাজ কাৰণে জিজ্ঞাস, কবিৰাজ কাৰণে কৈছিলে কালপুৰুষ আছে কৈছে। আমাৰ মাহঁতেতো ভাবিছে ভাল হওক, ভাল হ'ব কাৰণে চায়। আৰু আমাৰ মাহঁতেতো নাজানে যে কবিৰাজ তেনেকা হয়। কোনে মাতি আনিছে কবিৰাজ, গম পোৱা নেকি? আমাৰ দেউতাজনে মাতিছিলে ঘৰতে দহ কাম দিব কাৰণে, নাজানে যে সেইজন এনেকুৱা। বেয়া বুলি নাজানে ন? বেয়া বুলি নাজানে কবিৰাজটো। পিছতে গম পালে কবিৰাজটো এনেকুৱা। তাৰপিছত কি কৰিছে? কবিৰাজক কি কৰিছে মানুহজনক? যেতিয়া গম পাইছে তোমাৰ ঘৰৰ মানুহে, পিছত কি হৈছে? পিছত কবিৰাজটো পলাই গৈছিলে। পলাই গৈছে ন? ঘৰৰ পৰা পলাই গ'ল ন? হ'ব। Ingdeng kep Karbi Freshers cum Social Meet Howraghat College along Union Body pen ketalon pon. Howraghat Stadium along ingdeng kep Karbi Freshers cum Social Meet ketalon ajaimek pedopon. Bangso amei lake Howraghat College along non akimi kacharlidunji atum aphan kangthum kardi pedopon. Bangso Karbi Freshers cum Social Meet Howraghat College Karbi Union Body pensi patirpipon. Bangso asai along Howraghat College Karbi Students Union Body meiphu Matthew Terang lapen kongchunbangpi Serdihun Tokbipi pensi mei chariponlo. Mei along alohi aman pen kachetongdun akehai EM Richard Tokbi lapen Howraghat Town Committee Chairman Bidya Sing Teron lapen Howraghat BDC Chairman Bodheswar Teron atum chetongdun. Bangso amei along Lukasen College, Howraghat Higher Secondary School lapen Okreng Higher Secondary School atum ta chetongdunsi mei along ardi pidun. Howraghat pen Sivaram Kro, Karbi Anglong News. Pini kiring kethan katora ason. Pini bangso ingdeng kep bangso ingdeng kep. Thang abing thang abing itum mesen mesen pen. Iko lo, pen mesen mesen pen, mesen pen. Bangso asai along, mo mansi, alohi manpeng pen ako. Nelitum along mansi manpeng do, Sir EM, Sir Richard Tokbi do, lapen lapu Town Committee Chairman do, lapen BDC Chairman, alangtum do, lapen kaprek kaprek KSA do kami President lapen kaprek kaprek do, lapen kaprek kaprek do, lapen konat college nelitum support. Nelitum college pen chokla abang ke higher secondary pen chokla abang. Anke Okreng pen chokla abang, lapen Kape, Lukasen College pen chokla abang, Dibrugarh Government College pen chokla abang. Lapen non ason atas itum chepate pon pon. Rengmoni kami mane non ason atas itum kilang kiang ta. Lapu-an lo.